Tuh. Dah. Ah, ni. Batanang, nah. Andeh, tu iyo lah. Aduh, dah. Dah. Aduh. Dah. Cis. Andeh. Bisuak kan? Sabtu awak ndak masuak doh, Bu. Ha. Sabtu awak izin cak mano? Apo ni? Ndak mau jadi papa lah tu. Oh, jalan-jalan dek Bu Ida, dek guru kosan tigo. Aduh. Patah awak kocik tu. Aduh. Kelemahan dek. Hup. Iyo. Ah, iyo, sis. Aduh. Iyo. Iyo. Iyo, Bu. Kantuak, Pan. Entah lai, Pan. Kau carito agak gadang tadi ngan Pan. Gelek lah. Takan ka bawah. Ah, tu ah. Iyolah. Ditumbuak muncuang Pak Wolo sakali diambek di ateh tu. Ah. Ah, tumbuak sakali. Ah, tu ah, siap dak ciek-ciek lah. Sasak angin. Ah, tu ah. Jan tu langsuang bana lah, patah kiak kah. Aduh. Hop. Dah. Tuh. Ni lamo lah. Assalamualaikum, Bang. Ah, Bang. Ais. Oh, ya, bulan Desember, tapi alun tahu aponyo dah. Alun tahu tanggalnyo bilo lai doh. Ado di cukaknyo minta akad. Iyo, Nek. Sangkuik tepak cabiak, oh, iyo. Nek, Ab, jua baju akad. 3,5 hanyo tu, ah. Iyo, boleh. 3,5 ambiak kan? Gelek ngenyak lo. Iyo, minta kurang tigo. Ah, tu. Iyo, masuakan siku ka nah. Ah, tu. Ah. Tangan, tangan awak ngan dikapek-kapek mungkin tu. Nah, macam tu sababnyo. Kok kamu kata bisa. Ha, tu ah. Gelek kamari dicuci tangan nak nan tasapik di dalam tu. Kanyak lah gelek, kama gelek tu. Kanyak gelek. Ah, tu ah. Ah. Lah, dia masuak kanyak nan tangan di ateh tu, nan kena masuak, kan. Beko nyo lah kato ka Solok, ah. Nah, kena lah. Ha. Mungkin pagi. Ha, tu. Gelek nyo laki kamari. Ma gelek tadi tu. Bara. Yo, Ken. Ha, gelek lah. Ha. Ah, lapen di lantuang tu suik dulu, baru dikuak kateh. Ah, naiak kateh ciek lai. Tat, ah, tu ah. Disepai ciek. Ah, lah. Dak bawa lapeh lah. Yo, pakal.